Kedamtang Jakhong niphai sirkep arni adap apor malom lakha ingkoi ra hini Sarupathar BJP Mandal Committee atum pen Mandal Executive amei kangni. Labangso amei Balipathar BJP Mandal Committee ameiphu Lokhiram Rongphar ahin pen chariponsi kongchunbang Honaram Singnar pen mei athepi alam thanponlo. Mei along manpeng alohi aman pen MAC Kadom Terangpi lapen ke-ongdung BJP klembangphu bangphi atum chetongdun. Mei jutdet pen MAC Kadom Terangpi ahin pen kedamtang Jakhong niphai pho arni Virang Terang arong along bike kachingkoi pen ajok adai kave banghini amuso atum apran kedamjui Saphasing Terang arong Hundor Singnar ahem humridam. MAC Kadom Terangpi pen ningduk chipilo lapen banghini mumar apran kedamjui atum aphan chomrong me arnam arni along kedodun longji aphan Hemphu Mukrang lapen Pira Sinja along hirjume hangpiponlo. Lapen amethang jongjong pen masap akerap setame pajir tekang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.